koila mafia atum langadong nang chipur pinangji pusi langmili bidya sing tokbi arongarat sodak kehang. Sonapur Gobel Christian arong along banghini au somar langki jangben apran kidam. Lahorijan Bokajan la pen diopania long towara riri keter keer kamen tu pensi plengset. Karbiang long live Karbi prime time bertang ton pen arju panikta. Kedam tang ningkan ko an pen loni langmili bidya sing tokbi arongara ratum hidi sai chutiki bomben si hemrit jepang reng ilo. Bonta non koila mafia atum abang hidi langke pon adong ke orpi cheka jok hidi sai chutiki long lederlo. Lasi prabjin pen koila mafia atum dong ke orpi tip apot nang chipurpi nang chi busi hadak araratum sodak pen ke hang pedoponlo. Lason si langmili bidya sing tok biarong ara tumpen kedam tang aning kana hut hidi sai chutiki bompen si hemrit chepang reng pon bomlo lapen irrigation pen lang teng pi pon si lang adong long pen lang long pon bomlo bonta non koila mafia tumabang hidi lang ke pon adong ke orpi check ajok hidi sai ka chutiki long lederlo lasi prabjin pen koila mafia tum dong ke orthip apot nang chipur pinangji pusi kehang pedopon. Aku pengat ku mana? Ini tu langsung kita kan. Itu manta kita nak cuklen lang habidarang piason te di parmenesor panda cuni di palo dong sikot pena porta betul pot. Cili dah bar ello. Engke non pini pas Julai ello. Nasi itu aru best tane Agosto 15 Agosto aprang di inai nasi. Di parmenesor pan lo pan empisar lo pan tu baido pan cuni par piglo lasi tong sokor mela koila ke plan ke bang tum han kalvar same ki orkhe ba kalvar ban piselam pephab je pan cuni par piglo lang nodong ke lang hano non da phat kar bhai lo non koila phila dun se delo an tum ta pelle an ba gar delo koila enela kalvar ke tung thi ba jone si koila ka kepan bang hubidalo stamin tung kiti cuklan bah hubda badalo lapen koila mafia atum langadong nang ke orpilap apot nang chipur pi serak nangji kali polotang te langmili bidya sing tokbi arongara thurpak pen nang che songji puta rong atum ningje pon asi irrigation na langge abe polam gali men kenela mokha ta irrigation department bana chunuri lo je anang litum ta duty nang jiklen te pin kenel ta pangram chai aprang yam sar gedo yam sar irrigation department ki claim hosang kali jat anda thelong prang media tenta kenelam teng ram lab dak lab lo alang tu ihut ta bang de dak mafia tum kosan tong ki claim mane koila mafia tum kosan ki claim mane chini depin alang itum ta na kalbha kosan bhari border paklu thip kosan itum rang so to thai pola ma ji cb pen si paklo ji da kalbhar da nim kalbhar yam sar alang lilang si na teng thip lo abider lo kalbhar sinen nali tum media sar na chini lo asi bini cuning di parlo ye koila ke claim tunta lapu kali alang tung der lagi ring kali rap lang mili rap di subaya rap dak ahi di kapurian kom se kom uthoro ghor bagdo area si aswalang pun si pudam si ho lang mili ho
inan tali ji ho chom la tok lo La irrigation na lang pen sai ke chuti ki ahi di kado ka chiri kon do ik je. chiri ko im la ke all over badang ke la ke 20 hectare bak ji Tela rongkan si la so irrigation di subai area lo la ke ekdam di subai ho la dolo ching terang hai modar area an lo la ke Lasinon ni litum lang mili bidya sing tok bi arong arat hidi sai ka chutiki long ledet akisung along Singhason constituency EM mate MP Amar Singh Tiso nang rabdun vek tha puta rong arat atum pen ka chuningri padukpon. News report Karbing Long Live. Abhiman Lakra Artaninkan Erkep Lapen Sachin Lakra Artaninkan Kripli Alang Litum Bang Hini Jir Popo Langteng ke Jangpen Apran ke Damnang. Porkanthi constituency ke Parlote ke Langjun Hawar Sunapur Gobel Christian Bosia Rong Amikar Bipin Lakra Lapen Anjila Tirki Asopo Abhiman Lakra Artaninkan Erkep Lapen Lenius Lakra Asopo Lapen Susila Topo Asopo Sachin Lakra Artaninkan Kripli Alang Litum Lang ke Jangpen Apran ke Damnang. Langki jangpen apran kidam nang aputhak au somar apo lapen apia tumpen katiso arong rong asara tumpen kitham pona tengki kidam tang jakhong poni phai phorni anika sampor phai ke thom apora lompen hempen hidi malom an chainong ke kok katerek dam ching pupen amat hempen barjui pen puthot hem anaka chelele rek ajok apia po tum kachiri dona hutke rong adung het langteng mate fisaria longsi banghini ki thitanga bangapum Tanglang thek ponong lo. Ring jilang mini pura tong sikot pen 108 mate ambulance hangsi Dokmoka Primary Health Centeran pondu. Bonda bangso somar achithe avitang lo pu doctors atumahin pen thandun si uthot ki thitanga bangar pum chewansi uthodarni ni phai trogarni apran ki damjui banghini atumaphan chomrong me chomrong so an ke padodun long pami ji aphan apiapo lapen adonarap lapen rongisi aradatum arnamalong pen hirjume hang pidunsi arong hondam pen moidam idam apran gidam jui kisungdet apiapo lapen arong astara tumai hin pen kirap kilong ji aphan porkanthi MEC nati Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso lapen Haurakhat MLA Dorsing Ronghang anparta kithe kidinga tumalong kirap ka hangalam thi khirang kiat hinglo along kachuning velam chipaklang pon নাটো মানে হি 3টা বজা গৰু বান্ধিবলৈ এখানে পথাৰখিনি লৈছিলে পথাৰ গৰু বান্ধিব লোৱাৰ সময়তে আৰু এই তেনেকা বা হাত ভৰি ধোঁতে পুখুৰীত পৰিলে আৰু আমি গোটে বিচাৰি ফুৰিছো নাই পোৱা কিন্তু লাষ্টত গৈ চাই আছো পুখুৰীতেহে ডেড বডি সময়তে হৈছিল ঘটনাটো এতে 3 বাজি ইয়াৰ পৰা গৈছিলে ঘটনাটো এনে 3:30 মানতে এনেকা হৈছে নেকি ঘটনাটো ডেড বডিটো আমি বহুত লেট হৈ গ'ল ডেড বডি পোৱাটো 7:30 বাজি মানতে পাইলো media ke hai tum ke bang nilihin pendalang litum phan churu ulo lang litum aporoteng pendang na pale thegapot lasi nilihin pen nili dagrong chedai la sona pur urang rong pen nilitum kati sorong nili rong sarlo lasi alang litum nilitum rong si vet pen joine masi tebok tere nilitum rong chedai masin dita ining duglo namas nilita dak an nilita nang pali don lo lasi nilihin pen kadu kave puke nili MLA sar pen chairman sar ke hai phan nilhin pen chuning ridun alang litum dugwo ka hem padonita lasi tumelang litum la lang ke jang penamat sopir the pen alang litum chivoy juilo lasi laso ke chivoy ju along alang litum ma phan la ki dugwo ka hem tuna tuma phan la donia tuma phan chairman ke hai pen MLA ke hai tunang litum rap vek thap nilhin pen chuning ridun dongmuka pen sem singing ki Karbing Long Live.
Bokajan subdivision angkang National Highway thongke prasirkep atowar akung along Lahorijan Bokajan lapen Diopani malom akiter kewar keche lapen kamen thu kamenoi ang nimbensi plengsera berta phirang kepen berta nang pali Birta kiri ponlong atengki kedamtang surihni ra kre planning kan pen India long BJP atu Modi sarkar nang chari lo pupen EC project asailaki Swachh Bharat Abhiyan mission deng ponlo India angkang pi atogan olong anta ingthir etnangji pupen 2nd October 2014 pen 2019 ningkan pho pharman claim ponlo Lapen hala sohut India Prime Minister Narendra Modi pen Japon si karkoka phe kepang thira sai kedeng pon pen radatum anta Thurjok si kepang thirasai ki claim chon pro chon jam anpin lapen hala sohut isi chelang mi sena sonsi nang tolo athe long rialo masap ke kang thirjer asonsi thek ponlo sida kamang humi mi alama bangke labang so Swachh Bharat Abhiyan mission abang nang jutkok pen non puthot aprang atingsi bun ke warthap keter kapamen thu kamen oya sonsi lahaya dimalong nang man thu detlo Lahai nang keman pon laki rada tumta isi kacharok tok kavidet apotsi lason thek pon longlo athe lahaya keter ahom kewar kangki jesimet angtan pen kewang gari motor atum lapen bepar beha ke claim atum pensi kewar kangkang lasi rada tum pen ta masap kacharok tok ke do pen lahai ahomu kewar kang ahu jongsi khangdun pen thandun asonte lahaya dim pini lapuson nangman midechi apotlo Lasipini lahaya dimalong aniwang towar kidam kewang atum kamen thu kamen oi angnim kangnim bensi towar parnanglo lasi lahaya dim kepang thir ejia phat radatum law and order atum lapen administrative lapen anparta students organization atum lahaya long ta masap mek chibira ke khangdun jia phan bor i hura sonte misenji pusi berta longpon Bokajan penanantirang karbing long lai Khatkhati police station angkang Khatkhati VDP atu methang asai hemalong tong sekot pen EC amai padopon pusi birta longpon Jakhong ni phai trok bhomtiar ni ada por phai kepapor Khatkhati village defense party thi hekten VDP amai phu Suresh Kumar Singh pen kachepahem phupona mailong maike pha athe pialam jai ponlo mailong aluhia man pen Khatkhati OC Nitul Saikia video CO Santanu Bek lapen VDP claim bangatum chitongto Mayalong Khatkhati Lahorijan Basbari Sunday Market Balijan Haihui malong VDP atum kiton kilang asai anso se kepang chingponji aphan RD doklong pen chingwai pon athe lahai malong mahawar masap sap amu maratum rakimate drugs Haihui kirim pena jok thang bakbi thipa joy badet lasila hai kadukawi asai pen ke khang ponji aphan chingwai pon Lapenan parta non-India independent mati 15 August ani tami nang te bok bom tanglo lasila hai kadu kawi ke ton kilang te pangching ponji aphan kachingwai padopon si mai misen pen pechun ponlo Bokajan penanantirang karbing long life Tangte pini karbi prime time aberta ke lapon sikang ton pandiklo ajo kemi